Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ студийы Брытъиаты Феликс райдайӕм уӕдӕ. Федералон центримӕ ӕмархайд хуыздӕрдӕм зыны ахсджиагдӕр фарстатӕ лыггӕнгӕйӕ. Уый тыххӕй Битарты Вячеслав фӕнысан кодта Аланийы аргъуыды минымӕ 100 азимӕ баст координацион ӕмбырды. Архайдтой ма дзы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы президенты цур ӕххӕстбарджын минӕвар Дзанайты Барис. Ӕмбырд уыд Мӕскуыйы. Сӕрдариуӕг дзы кодта Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Ольга Голодец. Ӕрдзырдтой Аланийы 1100 азы аргъуыды бӕрӕгбоны мадзӕлттыл цы ахсджиаг хӕслӕвӕрд ис, ууыл. Ахсджиаг у рухстауӕн куыст кӕнын. Уымӕ ахадгӕ ӕвӕрӕн бахӕсдзысты дыууӕ равдысты «Алания истоки цивилизации» ӕмӕ «Аланы сокровища аланских князей». Документалон кинонывтӕ ист цӕуынц фӕллойы ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатырты нӕмттӕ хъуыдыгӕнгӕйӕ сты не мзӕххонтӕ. Цӕмӕй бӕрӕгбон бӕрзонд ӕмвӕзадыл ацӕуа, уый тыххӕй федералон центр кӕны стыр ӕххуыс. Лӕмбынӕгӕй сӕ хъус ӕрдардтой тӕккӕ ахсджиагдӕр фарстатӕм. Аргъуаны мидӕг сӕйраг дзуӕртты къорд ӕмӕ кувӕн бынат саразын, стӕй Уӕлахиздзау Сыгъдӕг Георгийы номыл кафедралон аргъуаны къултыл нывджын фӕлыст скӕнын. Ныхас цӕуы ног объекттӕ аразыныл ӕмӕ ныртӕккӕ чи ис, уыдон сцалцӕг кӕныныл. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ Ольга Голодецы ӕххуысӕй 2012 азмӕ федералон бюджетмӕ хаст ӕрцыд ӕхцайы фӕрӕзтӕ республикон стадион «Спартак»-ы цалцӕгӕн. Уыимӕ хъӕуы рацаразын уырыссаг драмон театр дӕр. Ӕппӕт проектон-сметон документаци у цӕттӕ. Бирӕвӕрсыг спорты галуаны проектыл дӕр ныртӕккӕ цӕуы куыст. Арӕзт ӕрцӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуы. Галуаны бынат уыдзӕн 5000 адӕймагӕн. Битарты Вячеслав ма фембӕлд Мӕскуыйы цӕрӕг ирӕтты ӕхсӕнады уӕнгтимӕ. Ӕрӕджы дзы ног сӕрдарӕй равзӕрстой Абайты Аланы. Уый у Уӕрӕсейы сгуыхт тренер, педагогон наукӕты кандидат ӕмӕ Юность России, зӕгъгӕ, физикон-культурон иугонды разамонӕг. Йӕ размӕ ӕхсӕнады сӕргъы лӕууыд Татаонты Алыксандр. Йӕ хорз куысты фӕдыл ын Битарты Вячеслав арфӕйы ныхӕстӕ ракодта. Ног сӕрдар Абайты Алан та арфӕ раарфӕ кодта, цӕмӕй йӕ ног куысты бынаты дарддӕр ӕнтыстджынӕй архайа. Ныфс бавӕрдта, уыцы хъуыддаджы сын ӕххуыс кӕй кӕндзӕн, уымӕй. Цӕмӕй Мӕскуыйы цӕрӕг ирӕттӕн ӕппӕт фадӕттӕ дӕр уа сӕ фыдыуӕзӕгӕн аргъ кӕнын, ирон ӕгъдауы цӕджындзтӕ фидар кӕнын ӕмӕ ирон культурӕйы райрӕзтыл ӕнтыстджынӕй кусын. Ӕппӕт уыцы мадзӕлттӕн ӕххӕстгӕнгӕйӕ кӕдфӕндыдӕр фарсмӕ ӕрбалӕудзӕн, уымӕй ныфсытӕ бавӕрдта. Уыцы вазыгджын хъуыддаджы Абайты Аланы фӕнды ӕхсӕнады уӕнгты ӕрбангом кӕнын, иумӕ фарстатыл бакусын ӕмӕ зӕрдӕхсаинаг хъуыддӕгтӕ хорзырдӕм аивын, уӕлдайдӕр ирон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ фӕткӕвӕрдтӕ бахъахъхъӕнын. Мӕскуыйы цӕрӕг ирӕтты ӕхсӕнады уӕнгтӕ Битарты Вячеславӕн радзырдтой сӕ фидӕны пълӕнтты тыххӕй, хӕстӕгдӕр рӕстӕг цавӕр фарстатыл ӕрдзурдзысты, уый. Люди должны понимать, что они здесь живут и Ӕмбарын ӕй хъӕуы, ам бирӕ ирӕттӕ кӕй цӕры, уый. Нӕ ӕхсӕнад дӕр егъау у. Хъуамӕ бахъахъхъӕнӕм нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ, уый уӕлдай ахсджиаг у. Рӕзгӕ фӕлтӕримӕ дӕр хъуамӕ кусӕм, цӕмӕй уыдон дӕр сӕ сабибонтӕй зоной, цы гъдауыл хӕст стӕм, уый. Ӕхсӕнады уӕнгтӕ хъуамӕ иумӕ ӕрбангом уой. Ныртӕккӕ уый у нӕ сӕйрагдӕр хӕс. Уӕдӕ Ирыстоны рӕзтыл дӕр хъуыды кӕнын хъӕуы. Ӕрвылазон туристон-рекреацион комплекс Мамысоны арӕзтадыл бахардз кӕндзысты 15 миллиарды ӕмӕ 600 милуан сомы. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй фӕнд кӕнынц дондзӕуӕн, газы ӕмӕ электрон тыхы системӕтӕ ауадзын. Уыимӕ ма инженерон, транспортон ӕмӕ хӕххон инфраструктурӕ. Цӕгат Ирыстоны хицауад арӕзтадӕн рахай кӕндзӕн 6 миллиарды ӕмӕ 400 милуан сомы. 9 миллиарды ӕмӕ 200 мин сомы курорты райрӕзтмӕ бахӕсдзысты инвестортӕ. Уый тыххӕй фарастӕм ӕппӕтадӕмон наукон-практикон конференци «Горные территории. Приоритетные направления развития», зӕгъгӕ, фехъусын кодта республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Фадзайты Хсарбег. Ныртӕккӕ бадзырдтӕ бафыстой дыууӕ сӕйраг инвесторимӕ. Уыдон фӕнд кӕнынц 70 000 квадратон метрыл фысымуӕттӕ ӕмӕ хиирхӕфсӕн бынӕттӕ саразын. Курорты фӕзы ма ис суадонтӕ Тиб иу ӕмӕ Тиб дыууӕйы гуырӕнтӕ. Хӕххон къахдзоныгътыл бырӕн трассӕты дӕргъ ӕмткӕй райсгӕйӕ уыдзӕн 96 километрӕй фылдӕр. Мамысоны курорты руаджы куысты бынӕттӕ фӕзындзӕн 3000 адӕймагӕй фылдӕрӕн. Пайда та ӕрхӕсдзӕн 43 миллиард сомӕй фылдӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Мамысон ис Алагиры районы. Улӕфӕн дзы ис афӕдзы дӕргъы цыфӕнды афон дӕр. Аразын ӕй райдыдтой 2013 азы. Чысыл фӕстӕдӕр куыстытӕ ӕрлӕууыдысты. Цӕгат Ирыстоны хицауад Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министрадмӕ арвыстой курдиат, цӕмӕй Мамысонӕн снысан кӕной сӕрмагонд экономикон зонӕйы статус. Куырмыты ӕхсӕнады бӕстыхай гӕнӕн ис ӕмӕ ӕнӕ электрон тыхӕй баззайа. Куыстуаты хӕс афӕдзы дӕргъы рӕзт ӕмӕ афтӕ дӕр фыст не рцыд. Абоны бонмӕ хӕс дарынц 200 000 сомӕй фылдӕр. Россети Цӕгат Кавказы бӕрны разамынддӕттӕг компани Цӕгат Кавказ Энергомӕ абонентӕй сӕрмагонд фыстӕджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты не рбацыд. Ома фиддонтӕ кӕй баххӕст кӕндзысты. Фӕлӕ нырмӕ дӕр хӕс ӕрмӕстдӕр рӕзы. Социалон ахадындзинад кӕмӕн ис, уыцы объектӕн сарӕзтой аудит. Уымӕ гӕсгӕ рабӕрӕг, электрон тых фылдӕр хардзгонд цӕуы, бӕстыхайы цы 24 коммерцион объекты кусы, уыдоныл. Се хсӕн дуканитӕ, кафетӕ, хъӕдӕрмӕгимӕ кусӕн цех ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уыцы куыстуӕтты куырмыты ӕхсӕнадӕй иу адӕймаг дӕр нӕ кусы. Куыстуаты бӕстыхӕйттӕ лӕвӕрд цӕуынц амалхъом адӕмӕн хаццоны. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг куыстуат йӕ хӕстӕ куы нӕ бафида, уӕд фӕиппӕрд уыдзӕн электрон тыхӕй. Сывӕллӕтты ӕдасдзинады тыххӕй Ӕрыдоны районы аразынц профилактикон мадзӕлттӕ. Ног азы бӕрӕгбӕттӕ кӕй ӕрхӕццӕ кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады Ӕрыдоны районы ӕнахъом сывӕллӕтты барты хъахъхъӕныны хайады инспектортӕ скъолаты аразынц профилактикон акци. Полицӕйы кусджытӕ Ногъайты Зӕлинӕ ӕмӕ Еналдыты Беллӕ скъоладзаутӕн бакастысты лекцитӕ. Уым сын фӕнысан кодтой, ӕнахъом сывӕллӕттӕ пиротехникӕимӕ кӕй фӕархайынц, уый арӕх ӕвзӕр фӕстиуджытӕм кӕй расайы. Барадхъахъхъӕнджытӕ сабитӕн радзырдтой, петардӕтӕ, фейерверктӕ уадзгӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын кӕй хъӕуы. Бӕстыхайы сӕ пайда кӕнӕн кӕй нӕй, уый дӕр сын бамбарын кодтой. Ахуырдзаутӕ ма равдыстой видеоӕрмӕджытӕ. Уым ӕвдыст ӕрцыд пиротехникӕйӕ раст не спайдагӕнгӕйӕ фыдбылызмӕ цы цаутӕ расайдтой, уыдон. Мадзалы рӕстӕг сывӕллӕттӕ бӕстонӕй байхъуыстой инспектортӕм. Лӕвӕрдтой сӕм фӕрстытӕ. Кӕронбӕттӕны ма хистӕртӕ ныстуаны хуызы загътой сабитӕн, цӕмӕй дасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕной. Нырон цыбырӕй радзурдзыстӕм республикӕйы ногӕй цы рцыд, уый тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам сӕ цымыдисагдӕртӕй цалдӕр. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Уӕрӕсе Хуссар Ирыстонӕн рахай кодта 100 милуан сомӕй фылдӕр. Уый фадат ратдзӕн 2020 азы мызд фӕфылдӕр кӕнын, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны, ахуырад, культурӕ, спорты, дзыллон информацион фӕрӕзты ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады къабӕзты кусджытӕн. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кодтой 2015 азы ӕстӕсӕм мартъийы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы хсӕн цы ӕмгуыстады бадзырд бафыстой, уымӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй парламенты ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы финансты министр Хӕбӕлаты Аза. Мызды бӕрц уыдзӕн Цӕгат Кавказы федералон зылды мызды бӕрцы ӕмвӕзадыл. Куысты бынӕттӕ се ппӕтӕн дӕр. Куыстдӕттыны республикон комитет радон хатт сараздзӕн адӕмӕн сӕрмагонд армукъа. 12 декабры куыстдӕттыны армукъа ацӕудзӕн Ӕрыдоны районы. Куысты бынӕттӕ уыдзысты ӕрмӕст нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма хӕстӕгдӕр республикӕты дӕр. Мадзалы архайдзысты куыстуӕтты разамонджытӕ. Профилон комитеты сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй армукъайы бацархайой. Йӕ фӕлгӕты куысты бынат ссарынӕй уӕлдай ма фадат уыдзӕн ног дӕсныйад райсыны ахуыртӕ дӕр ацӕуын. Куыстдӕттыны армукъа ацӕудзӕн культурӕйы бынӕттон хӕдзары, райдайдзӕн 12 сахатыл. Мӕздӕджы районы Теркмӕ ауагътой ӕргъай кӕсаджы 12 мин лӕппыны. Кӕсаг ӕрбаластой сӕрмагонд хӕдтулгӕйыл. Ныр ӕрдзхъахъхъӕныны уагдӕттӕ араздзысты рейдтӕ, цӕмӕй фыдгӕнджытӕ зынаргъ кӕсаг ма ахсой. Декабры астӕумӕ ӕргъай, балер ӕмӕ ӕндӕр хуыз кӕсӕгтӕн лӕппынтӕ уадзын афон у. Уымӕ гӕсгӕ барадхъахъхъӕнджытӕ аразынц оперативон профилактикон мадзӕлттӕ, цӕмӕй экологон фыдракӕндтӕ ма ӕрцӕуа. Ӕргъай кӕсаг каспиаг у, рауагътой йӕ Ӕрыдоны кӕсаджы куыстгӕнӕн заводы. Афӕдзы кӕронмӕ ма фӕнд кӕнынц фӕндзай мин кӕсаджы ауадзын донмӕ. Мӕздӕджы районы пъӕлицӕйы кусджытӕ ӕрцахстой 33 аздзыд бынӕттон цӕрӕджы. Уый Челябинскы областы мидхъуыддӕгты министрады хъӕппӕрисӕй уыд федералон агуырды. Нӕлгоймаджы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг цӕстфӕлдахӕн миты фӕдыл. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады пресс-службӕ. Уым куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй фыдгӕнӕг йӕхӕдӕг йӕхи снысан кодта арӕзтадон куыстуаты разамонӕгӕй. Компаниимӕ адӕм бафыстой бадзырдтӕ. Ног ног хӕдзар самал кӕныны тыххӕй. Фатерӕн фыццаг фыст дӕр бакодтой ӕхцайы фӕрӕзтӕ, фӕлӕ сайды фесты. Арӕзтадон куыстуат йӕ хӕстӕ нӕ баххӕст кодта. Пъӕлицӕйы хайадмӕ бахъаст кодтой, хъыгдӕрд чи баййӕфта, ахӕм авд адӕймаджы. Цӕстфӕлдахӕджы фӕхӕццӕ кодтой Челябинскы областы мидхъуыддӕгты министрады пъӕлицӕйы хайадмӕ. Ӕвдӕм ӕмӕ ӕстӕм декабры спортивон галуан Манеж-ы ӕппӕтадӕмон турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй кӕй цӕудзӕн, уымӕ гӕсгӕ хӕдтулгӕтӕн ӕрӕвӕрӕн нӕ уыдзӕн Шмулевичы ӕмӕ Пушкинскӕйы уынгты. Ахӕм мадзӕлттӕ сараздзысты паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ. Турниры уазджытӕн сӕ хӕдтулгӕтӕ сӕвӕрыны бар уыдзӕн Манежы фӕз кӕнӕ хӕстӕгдӕр уынгты. 114 азы ӕххӕст кӕны Багаты Хъӕвдыны фырт Никъалайы райгуырдыл. Абоны йе мбӕлттӕ, хиуӕттӕ ӕмӕ къабӕзтӕ ӕрымысыдысты. Дзӕуджыхъӕуы йӕ номыл цы мемориалон фӕйнӕг байгом кодтой, уымӕ адӕм ӕрбахастой дидинджытӕ. Багаты Никъала уыд куырыхон ахуыргӕнӕг ӕмӕ дӕсны филолог. Ирон ӕвзаджы ӕрдзон ӕууӕлтӕ ничи зыдта йӕхицӕй хуыздӕр. Йӕ грамматикӕ сӕ ӕвдисы ӕппӕтӕй нывылдӕр ӕмӕ бӕстондӕр. Никъала ахуырдзаутӕн уарзын кодта мадӕлон ӕвзаг, фыдыбӕстӕ ӕмӕ рӕсугъддзинад. Райгуырд Хуссар Ирыстоны Цъусгомы. Йӕ куыст райдыдта 1900 дыууын фӕндзӕм азӕй. 1977 азмӕ куыста Цӕгат Ирыстоны паддзахадон пединституты. Ныртӕккӕйы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет. Багаты Никъала уыд ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг, ирон ӕвзагзонынады кафедрӕйы сӕргълӕууӕг, фӕстӕдӕр та ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы факультеты декан. Хӕсты рӕстӕг куыста Цӕгат Ирыстоны ахуырады комиссариаты. Хорзӕхгонд уыд кады нысанӕй ӕмӕ Ушинскийы номыл майданӕй. Бирӕ лӕггӕдтӕ бакодта ирон ӕвзагӕн. Йӕ алыгъуызон фӕллӕйттӕй фыццаг рады банысан кӕнын хъӕуы, ирон скъолатӕн цы ирон чингуытӕ сарӕзта, уыдон. Ирыстоны сабитӕ ирон ӕвзаджы грамматикӕ уыцы чингуытӕй ахуыр кодтой, ахуыр кодтой 10 ӕмӕ 20 азы дӕргъы. Ӕмӕ нырмӕ дӕр рох не сты. Йӕ ахсджиаг ӕмӕ зынгӕ куыст у дыууӕ томӕй арӕзт ахуыргӕнӕн чиныг «Нырыккон ирон ӕвзаг ӕппӕты арф ӕмӕ ӕххӕст афӕлгӕст ирон ӕвзагзонынады алы ӕмвӕзадыл дӕр». Нырмӕ дӕр ма ирон ӕвзаг иртасджытӕ ӕмӕ филологтӕ кӕуыл ӕнцайынц, ахӕм. Йӕ чингуытӕм гӕсгӕ йын университеты лекци дӕр кастыстӕм. Абон дӕр йӕ чиныг «Современный осетинский язык» бындурон у ныртӕккӕ ирон ӕвзаджы лекцитӕн. Ӕмӕ ахӕм фӕзминаг уыдис алы ӕгъдауӕй дӕр. Йӕ бакаст, йӕхи куыд дардта, наукон ӕгъдауӕй куыд тыхджын уыди, ахӕмтӕ фылдӕр куы уаид, ахӕмтӕн абон дӕр, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ирон ӕвзаг сӕфы, сӕфы нӕ кӕниккам, фӕлӕ уӕлдӕрӕй уӕлдӕр, арфдӕрӕй-арфдӕр цӕуид ирон ӕвзаджы хабар. Куыстытӕн ис тынг стыр аходындзинад абоны бон дӕр, кӕд фӕстаг куысты ӕрцыдис фыст фӕнджай азы размӕ, уӕддӕр нырма йӕ актуалондзинад не сафы. Фӕкуыста университеты, фӕхъомыл кодта ирон ӕвзагы ахуыргӕнджыты, стӕй ахуыргӕндты дӕр. Сӕ бындур сӕвӕрдта, уымӕй нырма дӕр ирон адӕм пайда кӕнынц. Уый нырма дӕр тынг ахсджиаг у нӕ культурӕйӕн, не взагӕн уӕлдай дӕр. Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕдон галуаны схорзӕхджын кодтой фестиваль «Молодость Осетии» дельфиаг хъӕзтыты республикон къӕпхӕны уӕлахиздзауты. Уыдон къуырийы дӕргъы сӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кодтой. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕрӕджы аивӕдты колледжы цыдысты ӕвзӕрстытӕ. Уым чи фӕуӕлахиз, уыдон абон архайдтой гала-концерты. Гран-при чи райста, уыцы уӕлахиздзаутӕ арвитдзысты Уӕрӕсейы дельфиаг хъӕзтытӕм. Фестивалы йӕхи ӕнтыстджынӕй чи равдыста, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Бӕлвырддӕр йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Абон нӕ республикӕйы фӕсивӕдон галуаны къахӕвӕрӕн нал уыд. Ӕрӕмбырд дзы сты бирӕ адӕм. Куыд хистӕртӕ, афтӕ ӕрыгӕттӕ. Алчидӕр йӕхи цӕттӕ кӕны ахсджиаг мадзалмӕ. Фӕлӕ ацы хатт бирӕтӕм нӕй музыкалон инструменттӕ, уымӕн ӕмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц хӕрзиуджытӕ райсынмӕ. Конкурсы фыццаг хатт нӕ архайын. Иугуыцыл тыхсӕм ныртӕккӕ гом кӕндзыстӕм гала-концерт. Райстон цыппар фыццаг бынаты республиканский этапы ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон у. Архайджытӕ ацы фестивальмӕ рагӕй цӕттӕ кодтой сӕхи. Ӕрвылазон фестиваль. фестиваль «Молодость Осетии», зӕгъгӕ, у республикон къӕпхӕн. Йӕ сӕйраг нысан Цӕгат Ирыстоны курдиатджын фӕсивӕды раиртасын ӕмӕ сӕ Уӕрӕсемӕ арвитын. Фестивалы ӕрвылаз бацархайы 800 адӕймагӕй фылдӕр. Сӕкӕр 10 азӕй 30 азы онг. Конкурсы программӕйы ацы аз ӕрцыдис ивддзинӕдтӕ. Ныр номинацитӕм бафтыд ноджыдӕр иу фугӕнгӕ инструменттӕ, зӕгъгӕ, уӕдӕ архайджыты нымӕц дӕр къаддӕр нӕ кӕны. Мы очень долго трудились, чтобы Мах ацы конкурсмӕ рагӕй цӕттӕ кодтам. Фӕндыдис нӕ, цӕмӕй рамбулӕм. Куыд уынут, афтӕмӕй стӕм фыццӕгты хсӕн. Ӕхсызгон нын у. Ацы фестивалы бацархайдтой колледжы ахуыргӕнинӕгтӕ, нӕ республикӕйы скъоладзаутӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы районты минӕвӕрттӕ. Мадзал та бацӕттӕ кодтой нӕ республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты комитет Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министрадмӕ Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледж. Сегодня мы провели чествование. Мах абон ардӕм ӕрбацыдыстӕм, цӕмӕй схорзӕхджын кӕнӕм нӕ уӕлахиздзауты. Куыд федтат, афтӕмӕй дзы ис бирӕ номинацитӕ. Иннӕ азтимӕ абаргӕйӕ, ацы хатт дӕр стӕм иттӕг хорз цӕттӕ. Фарон дӕр бирӕ хӕрзиуджытӕ райстой. Ӕмӕ та нӕ ныр дӕр уырны, Омскӕй 2012 азы уӕлахиздзаутӕй кӕй ссӕудзысты, уый. Фестиваль «Молодость Осетии» у Дельфийӕ хъӕзтыты республикон къӕпхӕн. Арӕзт цӕуы ӕрвылаз, ныр нудӕсӕм хатт. Ацы хатт гала концерты гран-при райста нӕ республикӕйы аивӕдты колледжы студент Тедеты Азӕмӕт. Йӕ номинаци «Национальная гармоника», зӕгъгӕ, уый уым се ппӕтӕй хуыздӕр разынд. Цӕгат Ирыстоны республикон къӕпхӕны чи рамбылдта, уыдон та тагъд рӕстӕджы сӕхи равдисдзысты ӕппӕтуӕрӕсейон дельфиаг хъӕзтыты. Уыдон ацӕудзысты Омскы 2012 азы. Къутӕрты Айдӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Ныр та уал эфиры цыбыр рекламӕ 2 минуты мӕ та нӕ ардӕм хъӕуы банхъӕлмӕ кӕсын. Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕртты дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст. Бинонты хсӕн бюджеты фӕрӕзтӕ куыд дих кӕнын хъӕуы ӕмӕ ныййарджытӕ ӕхца цӕмӕй кусынц, ахӕм фӕрстытӕн дзуапп агуырдтой Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты 107 рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинӕгтӕ. Сӕрмагонд лекцитӕ финансон цӕттӕдзинадӕй сын бакастысты Национ банчы кусджытӕ. Сывӕллӕттӕн бамбарын кодтой, фӕстауӕрц кӕнӕн куыд ис, уый. Сабитӕн ног зонындзинӕдтӕм цымыдисӕй хъуыстой, сӕхи фӕрстытӕ дӕр дзы сӕм сӕвзӕрд. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ, ахӕм ахуыртӕ сывӕллӕттӕн пайда сты. Фыццагӕн сентябрӕй абоны онг нӕ размӕ ӕрывӕрдтам ахӕм хӕс, цӕмӕй ныййарджыты дӕр ӕмӕ нӕ кусджыты дӕр базонгӕ кӕнӕм ног программӕимӕ, дошкольная экономика, зӕгъгӕ, чи хуыйны, уыцы программӕимӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ хицауад сӕ размӕ ахӕм хӕстӕ сӕвӕрдтой, цӕмӕй нӕ гыццыл сабитӕ сӕ райдайӕнӕй, сӕ царды райдайӕнӕй уже бамбарой ӕмӕ йӕ зоной, ӕхца куыд тынг зын бакусӕн у, хардз кӕнынмӕ та тынг ӕнцон кӕй у, уый. Мӕ ныййарджытӕ кусынц пъӕлицӕйы конкурсы уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой Дзӕуджыхъӕуы. Мадзал у Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады. Ӕрвылазон конкурсы ӕвзарӕн къӕпхӕн архайдтой республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады кусджыты сывӕллӕттӕ. Уыдон алыгъуызон ахорӕнтӕй сарӕзтой нывтӕ. Сфӕлдыстадон куыстытӕн аргъ кодтой жюрийы уӕнгтӕ. Ӕвзонг нывгӕнджыты курдиатӕй разыйӕ баззадысты. Конкурсы фӕуӕлахиз сты Плиты Лана, Бутаты Камила, Бестауты Аделина, Дзӕуджыхъӕуӕй ӕмӕ 14-аздзыд чызг Мӕздӕгӕй Николь Тен. Хуыздӕр нывтӕ ныр ӕрвыст ӕрцӕудзысты Мӕскуымӕ. Уым цӕудзӕн конкурсы иннӕ къӕпхӕн. Абон та уал уӕлахиздзаутӕ райстой кады гӕххӕттытӕ нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министры къухфыстимӕ. Зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ райстой ӕхсӕнадон советы уӕнгтӕй. Вода России, зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон акцийы Цӕгат Ирыстон регионты хсӕн бацахста дыккаг бынат. Экологон акцийӕн Уӕрӕсейы ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрад хатдзӕгтӕ скодта бархионты бон. Ацы аз мадзал фыццаг хатт ацыд экомарафоны хуызы. Райдыдта мартъи Дӕллаг Новгороды. Кӕронбӕттӕн та йын скодтой октябры Хъырымы. Экологон эстафетӕ аххӕссыд 85 регионыл. Иу милуан бархионы фыдӕбоны руаджы быронӕй ссыгъдӕг кодтой 34 000 километры цӕугӕдӕтты былгӕрӕттӕ. Уыимӕ ма мадзӕлтты 2% бырон ӕрцыд хуызтӕм гӕсгӕ ӕвзӕрст. Ӕртӕ ӕнтыстджындӕр ӕмӕ хуыздӕр архайӕгыл банымадтой Мӕхъӕлы Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Якутийы. Ӕмткӕй райсгӕйӕ Уӕрӕсейы ӕрдзхъахъхъӕнынады министрад сарӕзта 10 экомарафоны «Чистые берега Волги», «Чистые берега Кавказа», «Чистый Дон» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕрӕфы районы хуыйджыты фабрикӕйӕн ис хъӕздыг истори. Цыколайы кусы 1970 дыккӕгӕм азӕй абонмӕ. Раздӕр-иу дзы гауызтӕ цӕттӕ кодтой. 2000-ӕм азы фабрикӕйы хуыйын райдыдтой дзаумӕттӕ. Ныртӕккӕ дзы фӕллой кӕны 80 адӕймаджы. Хуыйынц сӕрмагонд уӕлӕдарӕс нӕ бӕстӕйы алы регионтӕн. Фабрикӕйы куысты бӕрӕггӕнӕнтӕ азӕй-азмӕ бӕрзонддӕр кӕнынц. Сӕ сӕйраг хӕс у хӕрзхъӕд продукци уадзын. Куыд цӕуы фабрикӕйы куыст, уый федта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Бӕлвырддӕр уын радзурдзӕн нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Цӕмӕй дзаума исцӕттӕ уа, уой туххӕн ибӕл берӕ адӕм бакосунцӕ. Фал бал фиццаг куст райдайуй ачи стъолӕй. Ами хъумацӕн бӕлвурд фӕтӕ ма дӕргъӕ исбӕрӕг кӕнунцӕ мелӕй. Уой фӕсте искӕрдунцӕ. Идарддӕр дзаумай карст хӕйтти хӕццӕ косун райдайуй иннӕ къорд. Уже кускӕрдунцӕ крой, мӕм ӕрбахауй. Майбал, ӕз байбал садметы кӕнунджиппитӕ кӕми хуйгӕнцӕ ечи проколта, заготовкитӕ кнопка ести ку гъӕуа, цӕппӕр ести ку гъӕуа, дӕр син раттун спецбригадӕмӕ ма сӕ етӕ бахуйунцӕ. Мамин сӕудта ку рбадтунцӕ, удта крой комплектовать кӕнун. Фурнитури ма чи фӕгъгъӕуй дӕр машине бавӕрун. Сӕрмагонд прессӕй дзаумабӕл искӕнунцӕ термоаппликаци. Пресси ес 170 градуси уӕнгӕ температурӕ. Хъумацбӕл ба нихасунцӕ гӕгъӕди ма ибӕл исӕвӕрунцӕ пресс. Уордигӕй ку райесунцӕ, уӕд гъӕуама хъумац ӕруазал уа. Уой фӕсте гӕгъӕди рандӕ кӕнунцӕ, ма хъумацбӕл байзайуй аппликаци. Идарддӕр дзаумабӕл косун райдайунцӕ цехи иннӕ хаййи. Косунцӕ си цуппар бригади. Алли бригади дӕр ӕхсӕз адӕймаги. Алкӕбӕл дӕр си ес ӕхе ихӕс. Ами райдайунцӕ дзаума ӕмбурд кӕнун. Кадр не джиппитӕ хуй, кадр ба е медӕггаг. Кӕцӕйдӕр ӕмбурд кӕнӕн нӕ жилеттӕ уже стигатгонд ӕрцудӕнцӕ джиппӕндӕрӕй дӕр худӕй ба сӕ ӕмбурд кӕнӕн тепленыйтӕ хуйӕн синтепони хӕццӕ мӕнӕухӕнттӕ хуйӕн нур ма абыл фулдӕр куст ес летнитӕ ку фӕхуйӕн ду ба минкъийдӕр куст ес архайӕн дзӕбӕхдӕр худ нин куд уа брак нӕмӕ минкъийдӕр куд цӕуа фӕстӕмӕ нӕмӕ куд не здахунцӕ нӕ куститӕ гьеубӕл архайӕн. Дзаума ку рӕмбурд кӕнунцӕ, уӕд бахауй иннӕ бригадӕмӕ. Етӕ сӕбӕл бахуйунцӕ аллихузи цӕппӕртӕ, кънопкитӕ ма ӕндӕр листӕг миутӕ. Ами ба багъӕуаги дзаумӕуттӕбӕл нивӕфтуд скӕнунцӕ. Ечи куст кӕнунмӕ си ес фондз машинки. Компьютерӕй сӕмӕ бахӕссунцӕ гъӕугӕ программӕ. Уой фӕсте ба сӕ машинкитӕй исаразунцӕ нивӕфтуд. Кӕронбӕттӕни цӕттӕ дзаумӕуттӕмӕ лӕмбунӕгӕй ӕркӕсунцӕ. Куд ходӕнцӕ ӕма куд гъӕуй, уотӕ ходӕнцӕ ӕви нӕ, уомӕ. Ести си ку разиннуй, уӕд хъӕппӕлтӕ фӕстӕмӕ цехмӕ раздахунцӕ, цӕмӕй сӕбӕл нӕуӕгӕй бакосонцӕ. Цӕттӕ худӕй мӕм ӕрбахаунцӕ, ма сӕ проверкӕ кӕнун, кӕми халы, кӕми цӕппӕр, иже кӕнун гъе уотӕ, рӕсугъд куд унцӕ, уотӕ алкӕми дӕр качество главный. Шофмӕ дӕр мӕнӕ джиппӕмӕ, кълапӕмӕ, мӕнӕ ходӕ, строчкитӕмӕ, мӕнӕ этикетка растаевена е. Гъе уонӕмӕ цӕмӕдӕр кӕсун гъӕуй. Утепленный летний. Реутауама алчидӕр, чидӕриддӕр исетӕ кӕрӕй-кӕронмӕ проверка. Дзаумӕуттӕ куд худӕнцӕ, уомӕ ку ркӕсунцӕ, уӕд сӕ идарддӕр сӕ хузӕмӕ ӕма сӕ асӕмӕ гӕсгӕ ивӕрун райдайунцӕ. Цӕттӕ сӕ кӕнунцӕ ӕрветунмӕ. Нуртӕккӕ фабрики арӕхдӕр хуйунцӕ сӕрмагонд уӕлӕдарӕс алли къабӕзти косгутӕн – нефть ӕма газ, промышленность, гъӕууон хӕдзарадӕ ӕма медицинӕ. Фабрикӕмӕ заказтӕ цӕунцӕ ӕнӕбӕсти алли регионтӕй – Санкт-Петербургӕй идард Хорискӕсӕнмӕ. Анзӕй-анзмӕ сӕ нимӕдз кӕнуй фулдӕр. Анзӕй-анзмӕ нӕ куст хуӕздӕргӕнгӕ цӕуй, нӕ показательтӕ ирӕзунцӕ. Вот куд адӕни бӕрцӕ, производственные мощности дӕр фулдӕргӕнгӕ цӕунцӕ. Раздӕр нӕмӕ кӕд айдагъдӕр ами школай адтӕй производственные мощности, вот ачи бон Дзӕуӕгигъӕуи дӕр нӕмӕ ес филиал, уоми дӕр дӕсӕмӕй адӕймаги косунцӕ. Нӕуӕг модельтӕ бонӕй-бон фулдӕргӕнгӕ нӕмӕ цӕунцӕ, заказчиктӕ сӕ бӕрцӕ ирӕзуй, ма ечи направление был косча, ну, хъӕбӕр берӕ кустес, ма мощности дӕр фулдӕр кӕнун гъӕуй. Нуртӕккӕ фабрики фӕллой кӕнуй 80 адӕймаги. Бонмӕ сӕ къохи бафтуй 100-200 дзаумауи бахуйун. Фабрики хецауади фӕндуй кустуати гӕнӕнтӕ фӕууӕрӕхдӕр кӕнун. Заказти нимӕдзӕмӕ продукций хузтӕ фӕффулдӕр кӕнун. Уомӕн ба гъӕуй специалисттӕ – хуйгутӕ, инженертӕ, технологтӕ ӕма конструктортӕ. Хуасдзаути Алинӕ, Игорь Войцеховский, ауӕхӕн хабӕрттӕ. Адӕмон ӕрмдӕсныйӕдты армукъайы Цӕгат Ирыстон равдисдзӕн скифты рагон кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ куклатӕ. Равдыст адӕмӕн сӕ бон фенӕн уыдзӕн Мӕскуыйы иуӕндӕсӕмӕй фынддӕсӕм декабрмӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министрады пресс-службӕ. Ӕрмдӕсныты конд сызгъӕрин дзауматӕ ӕмӕ хикон хӕцӕнгарз равӕрдзысты Орион ӕрмадзы дӕснытӕ. Скифаг сӕрмӕтаг культурӕ ӕвдисӕг хӕцӕнгарз конд у, археологтӕ цы дзауматӕ ссардтой, Уыдонмӕ гӕсгӕ, ӕнӕххӕстбарджын бӕрнон куыстуат Асиктӕ аразы ирон кӕлмӕрзӕнтӕ ӕмӕ национ куклатӕ. Бӕрнон куыстуат Изольдӕ та зӕрдӕтӕ барухс кӕндзӕн национ костюмтӕй. Бӕрӕгбон иу кӕны Уӕрӕсейы ӕрмдӕсныты алы регионтӕй. Армукъа цӕудзӕн дыууын ӕвдӕм хатт. Фенӕн дзы уыдзӕн 1600 сфӕлдыстадон къорды арӕхстдзинад ӕмӕ хицӕн дӕсныты куыстытӕ. Армукъайы фӕлгӕты куыстуӕттӕ фӕнд кӕнынц ӕмгуыстады бадзырдтӕ бафыссын дӕр. Беслӕны абон фӕндзӕм хатт байгом сты Милдзыхты Юрийы кадӕн ерыстӕ панкратионӕй. Архайынц дзы алы кары спортсментӕ, куыд нӕхи республикӕйы, афтӕ сыхӕгтӕй дӕр. Сӕ арӕхстдзинад равдисдзысты, ӕвдисдзысты дыууӕ боны. Абон уал сӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдтой аст азӕй ӕвддӕс азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм лӕппутӕ. Цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд спортсменты къухты, уый фенынмӕ Рахизфарсы районмӕ абалц кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Уанеты Сосланыл 10 азы цӕуы. Ӕмхӕццӕ хъӕбысхӕстмӕ цӕуы дыууӕ азы. Уыцы рӕстӕгмӕ йӕ къухы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд. Цалдӕр хатты сси республикӕйы уӕлахиздзау куыд панкратион, афтӕ грэпплинг ӕмӕ ММА-йы хуызты. Абоны ерысты дӕр йӕ арӕхстдзинад равдисыныл архайы. Ӕз стараться кӕнын, цӕмӕй фыццаг бынат ма райсон, фӕлӕ цӕмӕй мӕхи дӕх равдисон, цӕмӕй ӕвзӕр ма хӕссон мӕ нӕ характер рахизон. Абон ерын финалмӕ ахызтӕн ӕмӕ мын иу хыл мын ис, мӕ куы рамбулон, уӕд фыццаг бынат райсдзӕн. Ерысты сӕ тыхтӕ фӕлварынц 225 спортсмены. Сты куыд нӕхи республикӕйы спортивон клубты минӕвӕрттӕ, афтӕ Цӕцӕны спортсментӕ дӕр. Сӕ дӕсныдзинад ӕвдисынц гауызыл ӕмӕ октагоны. Сӕ арӕхстдзинадӕн сын аргъ кӕнынц жюрийы бӕрнон уӕнгтӕ. Куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй кӕд панкратионӕй нӕ республикӕйы фондз азы йеддӕмӕ нӕ архайынц, уӕддӕр бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ равдыстой. Бузныг зӕгъын нӕ фӕсивӕдӕй, тынг дзӕбӕх сӕхи равдыстой. Зӕгъӕн ис, то се вдисӕндзинӕдтӕ дӕр тынг фӕзминаг сты. Федерацийы тренерты ном дӕр стыр зӕгъдзынӕн, стыр куыст бакодтой. Ерыс ахӕм фӕсивӕд дӕр ис, Уӕрӕсейы дунеон ерысты чи рамбылдта, ахӕмтӕ дӕр. Мӕ уый ӕнхъӕл дӕн, мӕ Ирыстоны ном бӕрзонд сисдзысты. Ацы аз ерыстӕ цӕуынц фӕндзӕм хатт. Саразынц сӕ номдзыд спортсмен Милдзыхты Юрийы кадӕн. Уӕрӕсейы чемпион, Африкӕйы гом чемпионаты уӕлахиздзау Юрийы ном ӕрымысыдысты ерысты аразджытӕ. Ахӕм мадзӕлтты рӕстӕг фӕсивӕд ӕвдисынц спортмӕ куыд ӕмхиц сты, уый. Ацы ерыстӕ дӕр кӕй фӕпайда уыдзысты, ууыл дызӕрдыг нӕ кӕнынц. Турнир, посвященный выдающемуся борцу. Милдзыхты Юрий уыдис курдиатджын спортсмен. Бирӕ кадджын ерысты сси уӕлахиздзау, куыд Уӕрӕсейы, афтӕ фӕсарӕнты дӕр. Цы спортсментӕ нӕм ис ерысты, уыдонӕй дӕр бирӕтӕ тынг курдиатджын сты. Уӕрӕсейы спорты мастертӕ дӕр ис се хсӕн. Панкратион спорты рагон хуыз у. Суанг ӕй незаманты бердзенӕгтӕ дӕр зыдтой. Фӕнды нӕ, мах республикӕйы фӕсивӕды хсӕн дӕр куыд парахат кӕна. Турнир цӕудзӕн дыууӕ боны. Абон уал сӕ тыхтӕ бавзӕрстой аст азӕй 17 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм лӕппутӕ. Хуыздӕрты дзы схорзӕхджын кодтой кубоктӕ ӕмӕ майдантӕй. Райсом та сӕ арӕхстдзинад равдисдзысты, 18 азӕй хистӕр чи у, ахӕм лӕппутӕ. Тыхджындӕртӕн балӕвар кӕндзысты ерысты уӕлахиздзауы рон. Гогаты Марат, Хуасдзауты Алинӕ, Каджаты Алыксандр. Ахӕм хабӕрттӕ. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайтыл Ирыстон Стов ТВ. Стауын зӕгъын ӕнӕниз ӕмӕ амондджын ут нӕ ног фембӕлдмӕ. Уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут.